Papuku, hasian, papuku hasian. Mapakya mo na. Kami mamang nagbiyarat. Dangi, sejalo hoga desi orang hati. Kalau kamu di na, papuki, tak sihat mak. Asa ya, Ros? Itu? Oke. Jadi, atama, jadi asa sipul. Nyon si maduam siak ku tau ngaitangi alani namar las niroa ita sadari rong. Unga di batulus Tuhani. Jadi di nalau manguluson anggiak mo mangulus subarin nak dimunon. Siang giak ma di pasu-pasu tua kamu dapat gawe asa dohono masuk natami si tua-tua pinatikon na hujur ito binitabian. Tu siamu na dua mangalak katu si matong dapat apartau. Tutu. Iyo, jalang mami anak. Oke. Mamerek tiki hita. Siluani sekota Batam di hari halas niroha sadarion di parmulini boruta di nang sohot nasida jalan majal pemasuk-masuk syatuata. Otik sustadia pena pinatu pani bungwata purba sekota Batam las marohani abang do akang menerima tuata ma masuk-masuk. Diuduti sektor Sekupang ma. Siap kita sektor Sekupang. Oke. Ya. Kalau adong neng mendo atas siap kita pro. Halo, apa roh kamu sawoti? Dison rodo hami sian pungata ima di kokodo jojo muna. Tuhami dongasa punga muna. Pungat purba sektor tiba Sekupang disok kami jongjong marna tampak nalahu pasahaton perbuai ni silas nirohanami ima nalahu pasahaton nami tu helamuna duk buruta dison rodohami asong nami wakili panang torop so piga behami na jongjong dison unang gabe mangabati las niroha muna tupungwata dison adong pasaton nami tu helata dison do buruta ima natapatu pasian anggaran ni pungwata lau pasaton nami tu helata do buruta tu songot dia penongan sihapalna lasma rohamuna majalo. Ti hita saluna maulate mandi tu hatta. Gabi. Jala suam soni nang tihamu. Donga sahuta nami hasutom pulun purba. Gabi. Bila kamu partiket tu hami donga sahuta. Jadi di sopero do hami donga sahuta muna. Digokon do jojo muna. Retado hami rodwiso. Asa rak marlas ni roa hita di bagas sadarion. Jadi isok kami ro song napasato perbueni holong nami tuboruta ima disilas ni rohata. Dilay nami nang iboto nami sidohon nami tuhamu songon hata ni si tua-tua do. Asa adora duka men na tutu ni lobu adora titi tutu ni horbo. Penggeng sahur matua ma ito nami nang lain nami periring paupu saat tunamar nini saat tunamar nono. Jadi otik susadia penong nabuhi pasat tami saya tuat tama namang gohi pasu-pasuna. Duduk. Bolo tu pengantin donon nami naparjolo selamat berbahagia. Saya tok mahmu dililiti atur muna. Andalkan Tuhan dalam rumah tangga. Ido nabuhi sidohon nami kami orang tua kalian kawannya bapak satu STEM ya. Jadi dia penok kamu mare STEM tetak do STEM muna di sana ate dah. Kalau nido pesan nami Tuhan tama nama masu-masamu soni ma san hamil tabungan STEM. Kalau lihat mah di rumah sahutan nami. Pindah sama. Di dong sahuta tiban. Pasti kau mah bang, oma siapa parane utamas. Jadi mulu tumpe ungain. Saya ada silopowi, dua silopagarok,
Bolo tunga pe makatao las maro hatta saduhna. Jadi perjolo hatao no kudu tuhamu na kadung atungku. Dinara mangudurhon ya anak kota. Purba si Kupang nang sektor masing-masing sebatam. Molo pedang bol hututurip ngain satu persatu. Molo hati gudang ma diamu. Akba nong dinala mulak kita dang masih berengan. Molo hati tuat tama nama maju-maju. Amuna di perdelana. Utima. Jadi suang songoni do diho pung jutak doto di siwan di soncong-cong do hami. Perjolo hata honok kudo. Siap pungwatta. Asa tadi dia narung nata batuba. Ima pinoper ni upu tamas. Keluarga pinoper ni upu utamas purba. Na siap dulu sanggul. Na pataridaho. Asa barita nau di barita daring gemi. Apa rodo saya upung siap dulu sanggul langi. Di barita humma. Pungwaton. Anggiak ma. Di paso-paso. Narya hipet kimangolia bangmu rakdo odong ngaitat dai ho pera anggota saduk nate pinopernya puta mason jadi disialani Bapak Joshua dihimbau kepada Bapak Joshua maju ke depan songo dia ungai Jasri Purba songo dia ungai songo ulus nen sipasaton ni siap pungwata las marwan ibadah muna las marwan nakto dimuna atong asadohon mahatagabi tuhamuna dia kan aning saat songon aka ulus holong nang sipasaton nawi tuhamuna dua asa balitang mapagabi tumudalon sitaduan ari muna dua do hamuna gabe molo hamuna dua lama sipaloloan parmuji tetapi jadi luluan na pinarsangapan adong solot sotik di ate-ate kopang di pusu-pusu terlumobi ma di anak kon nami apala ibotoni paromai murah jadi amak koro. Jadi puasa dang terida senin na HP nunga adong di pasar jadi hatahom mamang. Ya ngomonglah. Bilang selamat. Pertama-tama kami mengucapkan selamat kepada lai kami, itu kami. Dan kami berharap semoga menjadi keluarga yang diberkati di dalam Tuhan, serta andalkan Tuhan dalam keluarga, dalam membangun rumah tangga mungkin tidak segampang yang kita pikirkan. Kami berharap kalau memang ada di lain hari rasa bosan mungkin, jangan orangnya yang diganti, tapi suasananya yang diganti. Amin, amin. Iya lah. Dan mungkin yang udah kami kasih biarlah semoga membawa kebaikan, sukacita. Iya. Ya. Senyum kau di Tuhan sini. memberkati. Amin, Amin. amin. Iya. Jadi do nong perjolo do di pasa alani holong na tulay nai do tu iboto nai. Jadi molope songoni pinasama pertikian pagi do makondang. Gabi mak jala oras. Godat mak. Dang mak kurangi. Pataba pasu-pasu do imulo tu peru akan tinggal. Kami hidup sifat reota.